Wreszcie pojawił się długo oczekiwany Yeti rynku nieruchomości, czyli nowa odsłona kredytu na start, zwanego też kredytem 0%. Mógłbym go nazwać nawet wielką stopą, ale jest on raczej niską stopą. Ale robiliśmy już na tym kanale wiele audycji o tym kredycie. Tym razem chciałbym się skupić na kilku najważniejszych sprawach, które zostały zmienione w nowym projekcie, który został właśnie przesłany do obrad Rady Ministrów. Wielki szum, ogłoszono ten projekt, ale chyba ci, którzy ogłaszali ten projekt, nie wszystko powiedzieli dziennikarzom, a oni po prostu w związku z tym nie wszystko opublikowali, bo są dość istotne zmiany. Czy to są zmiany na lepsze, czy na gorsze, to wy musicie ustalić. A w ogóle, jeżeli chcecie wiedzieć, jakie będą dalsze losy tego kredytu albo innych akcji pomocowych dla rynku nieruchomości i w ogóle co się dzieje na rynku nieruchomości, to zapraszam do subskrybowania naszego kanału. Zapraszam do wspierania, bo wspierający zawsze dostają więcej, co można sprawdzić na playliście dla wspierających. I jednocześnie przypominam, że na stronie symen24.pl jak zawsze nasze audycje znajdują się w wersji wzbogaconej o dodatkowe informacje, dodatkowe wykresy, dodatkowe dane, takie, których nie możemy przekazać po prostu na kanale YouTube. Zapraszam zatem również do zaglądania na tę stronę. I jakie to są takie główne zmiany? Po pierwsze, wprowadzono pewne istotne ograniczenie co do tego, jaka ma być proporcja kredytu do wartości kupowanej nieruchomości, czy też właściwie do ceny tej kupowanej nieruchomości, do tego zamierzenia. Po drugie, zmieniono definicję limitów dochodowych, progów dochodowych poniżej lub powyżej których dostanie się ten kredyt. No i dodano też próg wstrzymania akcji kredytowej nowy i o tym wszystkim porozmawiamy w tej audycji. Pierwsze zmiany są widoczne na tym ekranie i po pierwsze widać, że kredyt będzie udzielany na wniosek złożony do 31 grudnia 2027, czyli można powiedzieć, mamy wyznaczoną taką precyzyjną datę, kiedy ten projekt się skończy. Ale też mamy coś, czego nie było wcześniej. Mamy warunek, że ten kredyt musi być udzielony w wysokości wyższej niż 50% całkowitej kwoty wydatków w celu pokrycia których jest udzielany. Te wydatki to mogą być na zakup domu, na zakup mieszkania, tu niewiele się zmieniło, natomiast jest ten próg 50% całkowitej kwoty i to musi być wyżej. Co przecież oznacza, że jeżeli ktoś ma pieniądze i chciałby skorzystać z tych dopłat, ale potrzeba mu na przykład tylko 20 albo 30% pomocy, to nie, on z tej pomocy nie skorzysta. No, oczywiście może skorzystać, zostawić sobie pieniądze, a podwyższyć kwotę wziętego kredytu. Jest to takie troszeczkę zmuszenie kogoś w zasadzie do zaciągnięcia większego kredytu niż ten ktoś potrzebuje. Czy to jest zasadne? No, można powiedzieć, że i tak, i nie, ale to pozostawiam do waszej indywidualnej oceny. Kolejną zmianą jest zmiana sposobu określania progów, limitów dochodu osoby, która chce skorzystać z takiego programu. Jak pamiętacie, to kiedyś było tak, że te progi nie były mocno tak określone dokładnie, aha, przekroczyłeś o złotówkę, to już nie dostaniesz tego kredytu. Nie, to obowiązywała taka w cudzysłowie zasada złotówka za złotówkę. Ale spójrzmy, jak wyglądały te stare progi dochodowe i one były dość jasno określone. Singiel mógł liczyć na to, że będzie w pełni kredytowany, w pełni będzie korzystał z tego programu, oczywiście do limitu progu, jaki pozostał, czyli do tych 200 000 przewidzianych dla singla, a jeżeli by zarabiał więcej niż 7 000 złotych, no to te dopłaty mu się proporcjonalnie zmniejszały.
W przypadku, gdy były dwie osoby, to było 13 tysięcy, 16 tysięcy w przypadku trzech osób, 19,5 tysiąca w przypadku czterech osób w gospodarstwie domowym i 23 tysiące w przypadku pięciu lub większej liczby osób w gospodarstwie domowym. I te zmniejszenia były i to zostało zachowane, ale wprowadzono zmianę, która jestem ciekaw, czy w ogóle ktoś zrozumie, o co tu chodzi. Kwoty limitów dochodowych, o których mowa, ustala dla danego roku minister właściwy do spraw budownictwa i ogłasza to w drodze obwieszczenia do 30 września roku objętego tym limitem. I kolejny punkt. Kwoty limitów dochodowych, o których mowa, ustala się jako dwukrotność raty równej kredytu hipotecznego o okresie spłaty wynoszącym 25 lat i oprocentowaniu odpowiadającemu średniej arytmetycznej trzech kolejnych ogłoszonych przed dniem 31 sierpnia danego roku wskaźników średniej kwartalnej stopy procentowej. O tych wskaźnikach jest mowa w artykule 9b ustawy o rodzinnym kredycie mieszkaniowym i bezpiecznym kredycie 2%, powiększonej o 2,5 punktu procentowego, udzielonemu w kwocie równej iloczynowi średniej ceny za 1 m2 powierzchni użytkowej lokali mieszkalnych nabytych z wykorzystaniem kredytu mieszkaniowego udzielonego w pierwszym i drugim kwartale tego roku oraz liczby będącej sumą 25 i iloczynu liczby 25 oraz liczby osób wchodzących w skład gospodarstwa domowego kredytobiorcy. Chryste Panie, ja nie wiem, czy to jest zrozumiałe. Po pierwsze, rozbierzmy tą liczbę osób, czyli krótko mówiąc, te iloczyny i te liczby 25 metrów i tak dalej, to znaczyłoby prościej, że singiel to ma na przykład 25 plus 1 razy 25, czyli razem 50. Dwie osoby to mają 25 plus 2 razy 25, czyli razem 75 i tak dalej. Zwracam uwagę też, że w tej ustawie kredytem mieszkaniowym określa się właśnie ten produkt kredytu mieszkaniowego na start, czyli to jest liczone w stosunku do osób, które ten kredyt brały. Jestem ciekaw, kto z Was będzie w sposób łatwy mógł sobie powiedzieć, czy spełnia dany próg dochodowy, czy nie spełnia. Czy będziemy co jakiś czas mieli obwieszczenia, artykuły dziennikarskie? Słuchajcie, ten próg zmienił się o tyle i tyle. No, powiem szczerze, czy to trzeba krytykować, czy nie? Niekoniecznie, bo te poprzednie limity były bardzo wysokie. Przypomnijmy sobie te stare limity. No, może dla singla 7 tysięcy złotych to nie był jakiś duży próg, chociaż wiele osób chciałoby tyle zarabiać, ale już 23 tysiące próg dochodowy dla dwóch osób pracujących i trójki dzieci, to w sumie całkiem niezły poziom był tego progu i tych zarobków. Niewiele osób, niewiele gospodarstw domowych ma takie zarobki, czyli to był jak gdyby kredyt dla bogatych i to zarzucano temu staremu projektowi. Wobec tego postanowiono wprowadzić taki skomplikowany przelicznik. No, mogę powiedzieć tak, zarzut mam do tego, że jest skomplikowany, a chwalę to, że przynajmniej coś postanowiono zrobić. Ale też w tej ustawie wprowadzono kolejne ograniczenie, no bo w ogóle w tej ustawie chyba i w tych zmianach tego projektu ustawy chodziło o to, żeby jednak nie wszyscy dostali kredyt, żeby ograniczyć tę liczbę i to wyraźnie widać. Wprowadzono również tak zwany próg wstrzymania, czyli ustalono, że w przypadku, gdy liczba wprowadzonych do systemu ewidencji dopłat wniosków
o których mowa, przekroczył w danym kwartale 15 tysięcy, BGK ogłasza w Biuletynie Informacji Publicznej na swojej stronie informacje o wstrzymaniu przyjmowania w tym kwartale wniosków o udzielanie kredytu mieszkaniowego i tak dalej, i tak dalej. I do czego to rozwiązanie prowadzi? No, z jednej strony ustawodawca pomyślał sobie tak, aha, fajnie, boimy się, że będzie taki sam wysyp wniosków o kredyt ten na start, jak było to w okresie kredytu, bezpiecznego kredytu 2%. To była lawina, przecież ten 2023 rok to była lawina wniosków. Ale dlaczego ludzie wtedy się śpieszyli z tymi wnioskami? Dlatego, że wiedzieli, że limitowane są pieniądze przeznaczone na ten kredyt i wiedzieli, że jak wiele osób występuje, no to po prostu ten program zostanie zamknięty i już w 2024 kredytu nie dostaną i tak zresztą się stało, czyli oni lepiej przewidzieli niż to, co zaplanowali sobie twórcy tamtego programu. Tym razem postanowiono wprowadzić ten limit 15 tysięcy na kwartał. Ale spójrzmy się jeszcze raz, jak on wygląda. Przecież wy, odbiorcy, normalni kredytobiorcy, normalni kupujący, sprzedający, nie wiecie, jak spływają te wnioski do systemu ewidencji dopłat. Po prostu nie wiecie. Nagle okazuje się, że z wtorku na środę BGK ogłasza Wam koniec przyjmowania wniosków, a Wy w poniedziałek niefortunnie zawarliście umowę przedwstępną na kupno mieszkania. To jest element dużego ryzyka dla wszystkich, którzy uczestniczą w tych transakcjach, i dla tych kupujących, i dla tych sprzedających. Moim zdaniem to jest nie najlepsze rozwiązanie, bo właśnie wprowadza element niepewności. No i tak samo jak działa jak każda promocja. Liczba ofert ograniczona. Kupujcie do czarnego piątku, bo inaczej będą te same telewizory droższe. Przed świętami telewizory są drogie, a po świętach nagle telewizory te same są znacznie tańsze i już bez jakiegoś wielkiego szumu medialnego. I to samo dotyczy takiego rodzaju promocji. Liczba osób ograniczona, które dostaną kredyt, tani kredyt mieszkaniowy. Ja nie dziwię się osobom, które chcą kupić mieszkanie i chcą skorzystać z tańszej możliwości zakupu, z tańszego kredytu. To jest normalne działanie, ale te osoby będą mocno sfrustrowane właśnie tym limitem i teraz mogą być dwa działania. Czy na przykład ograniczenie kryterium dochodowego, czy też w zasadzie utrzymanie eliminacji z tego programu Singlik, czy wprowadzenie tego 50% progu, czyli że musisz wziąć więcej kredytu, tego z dopłatą, jeżeli w ogóle chcesz wziąć kredyt z dopłatą. Może potrzebujesz 45% kredytu, no ale jak chcesz mieć tańszy kredyt, to pożycz więcej z banku. Tak to może być i teraz nie wiadomo, jak ludzie będą reagowali na takie restrykcje i w związku z tym też tak naprawdę trudno powiedzieć, czy zapotrzebowanie na ten kredyt będzie większe, czy mniejsze niż to, co było z bezpiecznym kredytem 2%. Dodam jeszcze, że w tamtym programie to było ograniczenie, to miało być formalnie rzecz biorąc pierwsze mieszkanie. Tutaj takiego ograniczenia nie ma, bo rodziny z większą ilością dzieci mogą nadal, to się nie zmieniło w projekcie tej ustawy, skorzystać z tego kredytu. Tam muszą sprzedać oczywiście to mieszkanie w jakimś określonym czasie, ale to zostawmy, bo o to omówiliśmy w innych audycjach. Linki na górze, to się specjalnie nie zmieniło. Niemniej jednak to oznacza też, że w ten program wchodzi kolejna grupa osób, inna grupa osób niż te, które mogły skorzystać z bezpiecznego kredytu 2%. Jednym słowem, w zasadzie tak naprawdę nikt nie wie, jaka będzie liczba składanych wniosków, jaki będzie szturm po ten kredyt. No, trzeba też powiedzieć, że na niekorzyść tego kredytu, to znaczy na właściwie wzrost jego popularności, ale niekorzyść dla twórców, którzy chcą wprowadzać limity, działać może to, że jeżeli spełni się prognoza i zapowiedź
Narodowego Banku Polskiego prezesa i wypowiedzi członków Rady Polityki Pieniężnej niektórych o tym, że stopy procentowe wysokie będą utrzymywane jeszcze w 2025, a może nawet w 2026 roku, no to rozwiązanie może się wydawać wielu osobom korzystne i będą chciały z niego skorzystać. No i wtedy one trafią właśnie na tę loterię i pytanie, czy jak ja podpisuję wieczorem w poniedziałek umowę przystępną, to jeszcze we wtorek będę mógł złożyć wniosek o kredyt. Nerwowość będzie na rynku. No, trzeba powiedzieć tak podsumowując to, bo tam jest jeszcze trochę więcej innych zmian, ale te są najważniejsze, że można powiedzieć, że troszeczkę Ministerstwo Rozwoju i Technologii wzięło sobie do serca wszystkie uwagi ekspertów, nawet Ministerstwa Finansów z tego samego rządu, dotyczące skutków tego kredytu i tego, że on może znów spowodować wzrost cen nieruchomości. Zrobiono jakiś krok w tym kierunku. Zrobiono go troszeczkę mętnie, bo naprawdę przeczytanie tej ustawy i zrozumienie przez potencjalną osobę zainteresowaną kredytem tego, czy ona może na niego liczyć, czy nie może na niego liczyć, na jakich warunkach, nie jest takie łatwe. Jest też w tej ustawie odesłanie do jakichś przyszłych obwieszczeń ministra. No cóż, a jest jak i wiemy, jakie będą obwieszczenia. Wlano w rynek trochę niepewności. I przypominam, że z naszych ankiet robionych na tym kanale wynikało m.in. to, że 25% osób jednak czeka na ten produkt, liczy, że kupi w tym produkcie mieszkanie. 25% osób, mniej więcej drugie, nie wie, co ma zrobić. Pytanie, czy te 25% po ogłoszeniu tego projektu będzie wiedziało, co zrobić. Ja zapewniam Was, że zrobimy kolejne audycje o tym projekcie, może takie szersze nawet dyskusje. To jest tylko informacja sygnalna, która też za zadanie tak naprawdę ma sprostować to, co napisano w mediach, bo już widziałem, okazały się jakieś tam wywiady, no ale właśnie, dlaczego w tych wywiadach nikt nie powiedział o tym limicie 50% w stosunku do kosztów inwestycji, którą masz zamiar sfinansować kredytem? To mnie ciekawi. Dlaczego nie powiedziano o bardzo zawiłym sposobie wyliczania progów dochodowych? Tego nie wiem. No i nie wiem też, czy powiedziano, bo to już tak bardzo nie śledziłem tych informacji, ale czy powiedziano o tym, że w odróżnieniu od poprzedniego projektu single i osoby, które żyją w parach, nadal są troszeczkę dyskryminowane poprzez niższe limity i wyższe oprocentowanie, z którym się spotkają, korzystając z tego programu, niż to, co mogli dostać w bezpiecznym kredycie 2%. Dodam, że wcale nie byłem fanem tamtego pomysłu, no ale to jest taka uwaga dla porządku. Jeżeli w ogóle interesuje Ciebie, co z tego kredytu wyniknie, no to oczywiście zapraszam, subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach propozycje nowych audycji, swoje uwagi, odczucia z rynku nieruchomości. Na stronie Symen24.pl znajdziecie te same audycje, często takie same, ale wzbogacone o dodatkowe informacje, także tę audycję, więc zapraszam. Znajdziecie tam również kursy o obrocie nieruchomościami. No i cóż, zapraszam również do wspierania naszego kanału, bo wspierający zawsze dostają więcej. Na kanale znajdziecie też playlistę dla wspierających. Sprawdźcie, co tam jest. No i cóż, cześć, trzymajcie się.